Supa oleng olaing'urani lang le Sidai TV enkolong oo ntarikini 15 olapa le 11 olari loo 2021 naa kelimu lomon likinchorita enkiroshiro kuna saai esauni enkewarie kenarikino naa keeku olosho le maa enkitanyanyukoto sidai teramatare oo ntimi amu keeta dupoto sapuk oleng. Lomon kulo oimaka enenkoko nabo natabaikia larin lentirima ejo ore enarata oo ntimi naa keeta batisho sapuk oleng nisulaki tenkaji emaa embaye nakibalunye ajo kenarikino naa keramati ntimi tenkaraki dupoto olosho le maa toolarin otii dukuya. Kulo omon eibalunye ninye egira airorie Sidai TV. Aji Esther naibartuni meitokini aar entim oleng amu ninche ebakishore neetae sinche loomotorik entim atorrip natushukoki Enkai enashe tooltung'anak loishuutuo naa kajoki Enkai ai nchoo aaku nejia ake duo iimie inewueji amu iyie daa oldakitari aliki irmaasai ajoki mintoki aar entim mintoki aar entim tenkaraki ilchanito ore piijo aar entim saai mikitum ilchanito nyoo kibakishore naa iyiok naabak ate naa lelo keek lentim obakisho tenetu eari entim naa keeku olari naa nesha naa sininye. Ore kimpang'ro lelo omon oipirare esiai eramatare ormanyara naa kelimu irkulie omon likincho enkiroshiro kuna saai enkewarie ekilikuanita intomonok naing'ua emurua esikirrar temurua bunge Enkar Narok oloontoluo larikok tenebo sii werikore e kaunti Enkar Narok peyie eretu ninche tenkaraki naake bei ekule. Ore egira airorie Sidai TV tina luboto olosho neibalunye nena tomonok ajo kegira aimaa engoloto sapuk oleng tenkaraki bei ekule naa ketii abori nisulaki lelo oogira naake ainyang' kule enche tina luboto olosho. Itadedeyia naa nena tomonok ajo kenarikino naa ketumi ewalata tialo naake ina bae pemitoki aimaa osina sapuk oleng anaa ntomonok olosho le maa. Nejo ilepa naa enkinyang'a oo masaa etipat oleng naa kenarikino neilepieki bei ekule peetum sininche dupoto sapuk oleng. Ekiyieu nikilepie kule ang amu mekure etii eeta nkishu nkujit negira irburukasa aironyi iyiok. Nekiyieu nikilepie kule ang amu ilepa apa ntokitin ore orkilo 150 ore orkilo le sukari 160 ata nejia etiu osabuni. Nekiyieu nikilepie kule. Ematook naa kule pemitoki iltung'anak aironyi iyiok. Ekiyieu nikijoki sirkali ele tunai peilepakinyeki iyiok kule. Kaji taa nolaraminato neleming'ati sirkali ele tunai peilepakinyeki iyiok kule amu etaa ninye oshi kinosita nilepa ntokitin pookin nilepa esukari etaa orkilo 150 netaa kimbo 150 netaa enchata osabuni 150 neeku yiolo taata elita nepikakini iyiok 32 naa ekiyieu nepikakini iyiok elita 40. Neeku ekiyieu taata nejokini irmurakas peeponaa kulo amu kironyita iyiok naa tenemeponaa nikipuo aok kulo oonkishu. Kironyita iyiok meekure dii ninye ishu nkishu amu meekure eeta nkujit netemena telasho neeku ijo alepu enaduo lita ashu are nemenya ninye majani. Ore kimpang'ro lelo omon oipirare orkiyo loo nena tomonok naing'ua ina murua esikirrar olaing'urani lang le Sidai TV naa kelimu irkulie omon likincho enkiroshiro kuna saai ekilikuanaki erikore e kaunti Enkar Narok peyie eipang'u egira aretu ilaramatak loosuam oogira aimaa engoloto sapuk oleng tenkaraki olameyu ogira aishakenoro lubot napaasha tiatua kaunti Enkar Narok etii emurua esiana anaa lomon oibalunye olopeny olorika lolturrur obo oduaya nenyamaliki esiai nagira aipirare eramatare ormanyara tiatua kaunti Enkar Narok yioloti anaa Nicholas Ole Murero. Itadedeyia naa Ole Murero ajo aikumok engolikinot nagira aimaa ilaramatak loosuam toomurua napaasha tiatua kaunti Enkar Narok nisulaki toonkuapi naa kegira aishakenoo olameyu embaye naa keibalunye ajo keishaa naa kedemu ilarikok lelo maasai nisulaki tena rishata egira aimaa engoloto ina pukunoto. Nicholas Ole Murero, chairman le Narok County Natural Resource Network, le naleng kepai eteru osikin nane keyie nama na mpaka Taliak nama no mpaka no Aitong nalotu aipangunye Lemek nalulung'a narik nalu Narok. Natodua enyamali sapuk oleng tiatua irparakuo loonkishu pookin amu eng'as adol ajo eewuo olameyu lenking'asia laa kajo itu aikata kidol. Nchere ore ninye nkishu tenakata tewueji neji Osiana naa nkishu naing'ua noo Kajiado etadua kelau ilairitaka lopeny nkishu ainep inkishu. Eyieu nkishu nepik elale enye nkishu elale dama o kewarie. Etii kulie kishu naing'ua akeyie naishoto eruko apuo aino Aitong epuoiti orori etaa napuoito toonkejek naa irkijanani onkera oreuta. Neis kumok nkang'itie naatung'uayioki metii lopeny tenkaraki olameyu. Yiolo ajo ore ormaasani pookin naa keduaa ninye nkishu enyenak neing'ua nkera enyenak. Naa kadol ake ajo eewuo kimaki ena siai olameyu eewuo olameyu laa keyau enkalano tenkaraki king'uari irmareita otii nkera. Naa kayieu najoki sirkali e county amu etejo kunda olong'i orgavanai Samuel Letunai eji eilauncha esiai nayakini iltung'anak nkariak tooltankii naa kenarikino metaa kiterua. River aya lelo tankii station pookin natii ele ameyu peeyakini iltung'anak otung'uaitie irmareita lenye tenkaraki ele ameyu. Ore kimpang lelo omon kishokuno irkulie omon oipirare embae enkisuma naa kelimu lomon nchere eipuroki olosho le maa peyie ekurraki enkisuma oosilan amu keeta dupoto sapuk oleng. Ilomon kulo oimaka enkitarri yioloti anaa Lilian enololtua egira airo temurua Ontulele torkerenket le Transmara oloontoluo te ward yioloti anaa Kimintet, embae naa kibalunye ajo kenarikino naa kesipu oleng nenyok Irmaasai aduaya enkisuma oonkera enye amu ore enkisuma naa keeta dupoto sapuk oleng naa kitawang' sii olosho le maa toombaa kumok oleng, nejo keyau naake dupoto sapuk oleng nemenarikino naake neitayuni inkera toosukuulini aishooyo eimu enkiama, embae naa kibalunye ajo meishaa ina katukul amu kitong'ojin enkisuma nisulaki tolosho lormaasai. Dara ntodol entomononi naitashe airorie ntae nejo eeta enkitarri. Mee sidai, emaisoma ntoyie, mee nejia? Emaisoma ntoyie amu eret intae. Netejoki dii ninye taata ore kulo olong'i nisum entito naa ninye nikilotu aramat ara ng'anayioi. Nemekintoki aisho nkera ang' meyami aa kutiti amu tenaisho iyiok apa nanu mayami eton eitu aishu sukuul, ataramatie ene, nataramata enkitarri. Ore naaji areu engarri nejo nkulie katitin, mama anaendesha gari, mama ataendesha gari akiwa na masomo kwa sababu ako na pesa na atajinunulia mimi. Noo baba lotii ene, orpayiani lai naa mpaka nanu lorkisaruni, onkera ang' naatii enewueji, emaisoma ntoyie amu ninche naidimie. Naa lelo omon oipirare embaa enkisuma oing'ua ina murua Ontulele te ward e Kimintet olaing'urani lang le Sidai TV oisho yiok enkiring'oto onkoroki olomon lang tookuna saai enkewarie nikishukoki iyie enashe sapuk oleng tenkaraki nitegelua aing'oru Sidai TV nikishukoki sii iyie enashe sapuk oleng aitoki tenkaraki osiligi wenkirukoto sapuk oleng nitipika Sidai TV te pooki rishata toolomon likintabaiki iyie oing'ua lubot napaasha olosho le maa. Kaji enkarna ai Ole Kanchwel Edward.